Is someone downloading something off Nick's laptop? มีคนดาวน์โหลดอะไรจากแล็ปท็อปของนิกครับ Sam! Sam! Who was that? Sam! Are you okay? I think whoever trashed your house just trashed me. Can you stand? Yeah. The headache isn't as bad as the one I had this morning. I couldn't get a good look at them. They just sprinted out of the house, and I heard some weird, loud engine drive off. Well, whoever it was, they were dumping data off Nick's computer. I must have interrupted them. There's no trace of whatever he took. So what do we even do now? เอาไงดีหาความลับของนิกหรือหาคนที่เคาะหัวพระเอกหรือว่าหาแบ็กอัพไฟล์ของนิกหาแบ็กอัพไฟล์ดีกว่า We need Nick's backups, if he has any. Did he ever do anything like that? Boxes in the attic, files to the cloud, another computer. Did he have anywhere besides here and the basswood jungle he kept things? No, I don't think so. I don't. Actually, over the last few months, remember I mentioned Nick has been going out a lot to that old fishing shack his family owns. I know the one. I went there with Nick and Bug a few times. He went mostly in the evenings. Most nights, really. Said he was night fishing. ตกปลาตอนกลางคืน Using it as a second office. It'd be worth taking a look. ก็คือต้องไปหาแบ็กอัพไฟล์ของนิก Your father called. Said there'd been a break-in? Couldn't they have gotten here 2 minutes ago? They'll arrest me if they found Dennis's body. You go out the back. I'll talk to Bess and keep her busy. If you're sure, I'll go to the fishing shack. โอเค It sounds like if Nick was hiding something, it might be there. I'm starting to get worried. Sorry! I was just in the bathroom. Be right out. Go! เดี๋ยวเราต้องไปหาข้อมูลในไอ้แช็คตกปลานะครับ น่าจะมีข้อมูลของนิกที่โดนขโมยไปอยู่ loading อีกแล้วเพย์4เริ่มไม่ไหวแล้วนะ Nick's fishing shack. Lot of memories here. Good memories. Anna said he'd been sneaking off here to work on something. I almost hope I don't find anything. Nick, what were you up to? นิกซ่อนอะไรไว้ในนี้ฟึบฟึบฟับเฮ้ย Joan rides this bike everywhere. Which is impressive with how far away everything is out here. จักรยานของโจ What's น it doing here? แต่ทำไมไม่อยู่ตรงนี้ในตรงนี้น่าจะมีอะไรแคมป์ไฟ I remember teaching Bug how to roast marshmallows. Hers turned out great. Mine were always burnt. มายพาเลทอีกแล้วมา memory You know, fishing's a lot like life. Practice, patience, and perseverance hooks you the big one. Dad, not everything is a life lesson. Actually, I was talking to Muley here. Oh, that's fine. He's got a lot to learn. You know, I'm better at fishing and life than you are. Whatever you say, Muley. Aw, worms are so cute. You sure are, Bug. Can you hook me another one? Can't catch a fish without bait. I don't want to hurt it. Come on, it's just a worm. Here, Bug, just hand them over and I'll bait it. No! I'd be an accomplice then.
then? Don't worry about it. The point of fishing isn't to catch anything anyways. ความทรงจำเมื่อตอนตกปลาเดินเร็วต่อสำรวจรอบนอกเฮ้ยไม่ให้โอกาสเลยเหรอเดินมาถึงปุ๊บเข้าข้างในเลย Muley? How did you... Does my mom know? Does your mom know what? What is this? Mom doesn't know. Good. I've decided to leave town. Bug, this is not a good idea. I've got food for 5 days. I'll hitchhike and bike down to Virginia. Do you have any idea how far that is? About 80 miles to get down to my Aunt Lisa. My mom hates her. Don't try to stop me. You can't leave like this. Not without telling anyone. Oh, yeah? Why not? That's what you did. She's serious about this. Careful, Sam. This is not a drill. Maybe try to bring up her mother again. ก็ลูกโมโหเพราะว่าน่าจะไม่ชอบแม่ทีนี้พระเอกก็บอกว่าอย่าจากไปเลยคือลูกชื่ออะไรโจรพยายามจะขี่จักรยานน่ะไอ้อันที่เราเจอเมื่อกี้80 ไมล์ก็คือประมาณ100กว่าโลครับพระเอกก็บอกว่าอย่าเลยเด็กก็เถียงบอกว่าทำไมคุณยังทำได้เลยคุณอยู่ดีก็ออกจากบ้านทิ้งบ้านไปเลย2 ปีครึ่งทีนี้ไอ้เพื่อน imaginary เราเนี่ยมันบอกว่าให้พูดเกี่ยวกับแม่อันขวาแล้วกันหนูควรจะบอกแม่นะ You should at least call your mom. My mom? She's hardly even there. She's always so... Plus, I know what she'll say. Calm down. Think of the common good. She doesn't do anything. Just sits around, takes her back pain pills, and stares at the TV like a lump. Well, that was a miss. When it comes to this kid, your instinct is better than mine. The mother, though, we should have a talk with her later. Look, I'm not a child anymore. I'm not asking for your permission. There's nothing for me here. เอาไงดีเนี่ยกล่อมเด็กคนนี้ยังไงดีสี่เหลี่ยมคือควรจะคุยกับแม่วงกลมคืออย่าทำผิดพลาดเหมือนที่ฉันเคยทำผิดพลาดไปก่อนก็คือเคยออกไปเลยไม่บอกใครเลยX ก็คือเชื่อใจพระเอกได้ตลอดวงกลมไม่น่าดีสี่เหลี่ยมเหมือนจะไปทำให้เด็กโมโห X แล้วกัน I'm here now, Bug. I have your back. I promised you I would look into your father's death, and I'm doing it. I'm here now, Bug. Listening. I was there in the parking lot, listening. Yeah, well, but you're just gonna leave again another 2 years? Forever? I think I'm done depending on others. เฮ้ยยา My dad I could rely on. But he's gone. There's nothing else for me around here. I was wrong yesterday. She's not in denial. She's scared. Something terrible happened to him, but no one listens to me. No one cares. เด็กกลัวครับไม่มีใครเชื่อสิ่งที่เด็กพูดเลยสี่เหลี่ยมไม่ใช่X คือทุกคนแคร์เด็กคนนี้วงกลมคือเชื่อพระเอกเหอะกำลังสืบสวนอยู่
ใจผมไปทางวงกลมนะ I care. I believe you, and I'm investigating like you asked. Yeah, I know about the wake. เฮ้ย You approached a few people, but you dropped it as soon as it got uncomfortable. Anyway, it's not like I expected any different. This place is full of gutless, patronizing adults, and I'm sick of this dumb little town. It's choking me, and I need fresh air. I need some place I can think, not here. Sounds like Basswood really failed this kid. I mean, what am I supposed to do tomorrow? Or the day after? In 10 years? เด็กค่อนข้างกลัวครับ แล้วก็หันมาสวนพระเอกบอกว่า หนูควรจะทำอะไรอ่ะ พรุ่งนี้ วันหลังจากพรุ่งนี้ หรืออีก10 ปีสี่เหลี่ยมไม่ใช่แน่นอน วงกลม ไม่น่าใช่ X เหรอ X คือเราคุยกันเรื่องนี้มาก่อนแล้ว วงกลมคือหนูเป็นนักเขียนได้นะ ผมว่าน่าจะ X นะ หนูเป็นนักเขียนได้นะ อย่างเงี้ย เด็กมันก็ตวาดโกรธออกไปเลยดิ เอา X แล้วกัน เราเคยคุยกันเรื่องนี้แล้ว Remember what we said this morning? You could be anything you want. You don't want to stay in this town? You don't have to. But leaving like this? Running away? That's not gonna help anything. Thanks for listening. But I don't know if I can take this place anymore. Can't you try? What would your father say? You're just telling me what I want to hear. Or what you think I want to hear. I just want the truth. For once, from someone. I'm wasting my time here with you. Bug. Don't touch me! I'm sick of you, I'm sick of this town, and so I'm going, and you can't stop me. Sam, we have to do something. She just wants honesty. She doesn't care about bullshit. I can relate to that. I'll tell her what we found out about Nick's death. You can't do that. You're the adult. She's the child. Do you want her to start looking for the people who killed her father by herself? Do the responsible thing. Make her stay. It's for her own good.อันนี้เลือกยากมากเลย จะบอกลูกสาวว่าพ่อตายยังไง โดนฆาตกรรม หรือซ้าย ขู่โจรว่าจะโทรหาแม่ใจผมไปทางบอกความจริงอ่ะ คือถ้าขู่เนี่ยเด็กจะไม่เชื่อใจเราแล้ว แต่ถ้าบอกความจริงเกี่ยวกับความตายของพ่อเธอเนี่ย เธอจะยังอยู่ต่อ แต่เราอาจจะคุมเธอได้ ผมเลือกอันนี้แล้วกัน You were right, Bug. Your father didn't die in that crash. Someone killed him and covered it up, made it look like an accident. Now, I don't know who did it yet or why. That's why I came here. That was maybe too much, Sam. She's a kid. I was right. You were right. I need you to not tell anyone, though. I won't. I won't tell anyone. Not even my And I mom. need you to stay at home. I will. I'm gonna go home right now. เย้ Thank you, Sam. I don't know if that was a good idea. Me neither. But hey, it worked. Now that I've kept your daughter from skipping town, let's see if you've kept anything hidden out here, Nick.
ข้าวของของโจร Bug never was the social type. Just like me. With Nick gone, I guess we both lost our best friend. สำรวจได้ทั่ว growth chart ที่วัดความสูงเวลาโตขึ้นปีต่อปี Man, Bug certainly grew up faster than I realized. เด็กโตไวกว่าที่คิด tableware เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิด locker Locked. Nick always kept a spare key. It'd be somewhere out of Bug's reach. locker lock กุญแจจะอยู่ในที่ที่โจรหรือบักลูกสาวของเขาเข้าถึงไม่ได้ This is where he kept the rods he'd loan out. So what's his favorite rod doing here? He always kept it separate. ปกติที่ตกปลาอันโปรดของนิกเนี่ยจะโดนเก็บแยกแต่ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ hunting trophy โอ้โหเอาอีกแล้ว We used to talk about how hunting was cruel. How much did you change, Nick? Back when Nick and Kathy were college sweethearts. Clearly Bug was there too. Joan always liked bugs. empty spot There used to be a calendar right here. Why'd he take it down? เคยมีปฏิทินอยู่ตรงนี้ทำไมเขาถึงเอาออกไปค้นหาได้กุญแจไหมนั่นไง What a fishy hiding spot, Nick. Always did love your cliches. โอเคไขตู้ได้ไหมweapon ปืน Like many people, Nick kept a few guns, but never at home and always locked up. ทีนี้อันนี้โน้ตเทคเลยเหรออ่านก่อนไม่ได้หรอremember Catherine บนเหลืองจำไงดีเนี่ยเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวลืมโทรศัพท์โอ้โหแสงก็ไม่ค่อยได้ได้ละโอเคขี้เกียจจำครับนี้ปฏิทินที่หายไปหรือเปล่า It has to be the same D he was talking to in his emails. D wants to talk D wants to meet มีกับทอล์กมันคนละอันเลยเนี่ยที่นิ้วโป้งพระเอกมันเขียนว่าทอล์กไม่ใช่เหรอโอเคลงมายา A prescription for opioids with Kathy's name on it? ยาหมอจ่ายแล้วก็มีชื่อแคทตี้อยู่บนนั้น These are pretty heavy-duty painkillers. Very addictive. Joan wasn't just acting up. Kathy has a problem. เป็นยาที่หมอสั่งจ่ายเท่านั้นแล้วก็เป็นยาฆ่าความเจ็บปวดที่รุนแรงมากแล้วก็เป็นสิ่งเสพติดได้ด้วย Nick was trying to find ways to get Joan in college. It's gotten so expensive. โอ้โหมีแอบซ่อนอยู่ในมุมเล็กๆอีก
An article by Anna about a place called the Cove. Seems it's kind of a commune for outcasts just outside of Basswood. article by Anna โอ้โหอ่ะ1 2 3 4 5โอ้โหยาวขนาดนี้อ่ะ1 2 3 4 5เอาลงมาอีก1 2 3 4 5 All right. I think I went through everything here. โอเคเป้บอกว่าเป้น่าจะเซิร์ชครบแล้วครับที่นี่ found clues เฮ้ยให้เลือก1 อันเหรอไอ้บ้า If Dee met Nick on the day he died, he could be the last person who saw him alive. ถ้านิกเจอกับดีวันที่เขาตายดีก็น่าจะมีข้อมูลมากที่สุดโน้ตเฮ้ยเทค2 อันเลยไม่ได้เหรอคืออันนี้อ่านไปแล้วอะกลัวเอามา2 อันไม่ได้เอาอันนี้ก่อนแล้ว caterpillar ผีเสื้อเหรอผมจำคำแปลไม่ได้ If Nick kept this, it means it's important. Just have to figure out why. โอเคปล่อยลงJournal article An article by Anna about a place called the Cove. ก็ Seems it's kind of a commune for outcasts just outside of Basswood. ก็พูดเหมือนเดิมเลยอะสิ่งที่เราอ่านก็คืออันเดิมแล้วยังไงต่อ calendar ก็ได้แค่ read found clue search ให้หาข้อมูลในบ้านหลังนี้ fishing bag He always kept his favorite rod in this special ready-to-go bag to protect it. inspect ได้ด้วยไหนขอดูสิ Nick, what were you hiding in this bag that's so important you had it locked up? inspect ขอดูกระเป๋าหน่อย I just gotta figure out the connection between Nick's note and this lock. เอ้ย โอ้โห ตายแล้ว จะไปรู้ไหมเนี่ย มั่วไปก่อน ขึ้นขวา ลง ซ้าย ซ้าย Wrong combination. Knowing Nick, maybe he left a hint lying around the shack. ตัวเลข เอ้ย ไม่ใช่ กด5 ที ไหนดูดิ อันนี้แน่นอนอะแค่ที่พี่ล่ามไม่ช่วย ต้องหาสีให้เจอ เหลืองแดงเขียวน้ำเงิน Caterpillar เอามากันดูดิ Nick's note mentioned a caterpillar. I นี่ think ไง I just found it. หนอนแดง เขียว น้ำเงิน แดง เหลือง โอ้ยจำไม่ได้ เดี๋ยวแดง เขียว น้ำเงิน แดง เหลือง Doesn't work. There must be something I'm missing. แดง เขียว น้ำเงิน แดง เหลือง แดง วงกลม เขียว x น้ำเงิน สี่เหลี่ยม แดง เขียว น้ำเงิน แดง เหลือง วงกลม x สี่เหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม กลม x เหลี่ยม กลม
3กลม x เหลี่ยมกลม3 Let's see what we have here. อะไรหลุดออกมาบ้างเนี่ยอันนี้ของใหม่นู่นก็ของใหม่ drug sample ดูเงินกันแล้วกัน That's a lot of cash. More than Nick could make in a decade. If Dee met Nick on the day he died, he could be the last person who saw him alive. อ๋ออันนี้ของเก่าอ่ะเฮ้ยยังไม่ทัน Nick ดู was ขวาบน gathering เลย at the cove, and that's how he found his informant, Dee. It's the person he met the night he died. I just need to figure out who it is. โอ้โหเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อน drug sample Opioids. From Dee? Nick, were you looking into drug trafficking? สารเสพติดไฟล์ read โอ้โหเฮ้ย choose เลยเหรออันนี้มีตัวดีอยู่ น่าจะใช่ ชื่อย่อคน อันนี้ขอดูอันนี้อีกที อันนี้ก็ดิกกี้ sold drug to Tyler find out who his supplier is Ricky is Dicky it's a nickname เกี่ยวกับยาและอันซ้ายโอ้ยถ้าเลือกผิดจะเป็นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ see himself as co-protector ถ้ามันเลือกได้อันเดียวนี่แย่มากเลยนะ Where did he get his drugs Dicky ผมว่าอันซ้ายอะเนี่ยผมว่าอันนี้แหละ Richard, aka Dickie, aka D. Looks like I found who I was looking for. น่าจะถู So ก that's what it was. Nick suspected a drug ring flourished here in Basswood after the mine closed. He had an informant, Dickie. Probably a low-level drug dealer, and he also had a lot of cash on hand. More than a reporter should. Dickie set up a meeting with Nick, and now Nick's dead. Dickie may be the only person who knows what really happened. I need to find him. He lives at this place, the Cove. Or he did. Anna wrote that article on it. She has to know where it is.เอาแอนนาไปด้วยดีไหมเนี่ย let's go แล้วกัน let's go โอเค
มีฉากเมื่อกี้เพื่อ loading nice cat ได้ถ้วย The Cove อยู่ไหนวะ Bess barely asked about the break-in. She seemed more focused on your fight with Dennis. I'm on top of the suspect list. Or at least I would be if I was her. Bess said I should call her if I found you. She believes you're dangerous. You were right back at the Basswood Jungle. I think we're on our own. They'll try to arrest me now. We have to find Dickie. I can't let Joan down. I'm sure Dickie's still there. He had no other place to go. What The are you Cove is two a woman. doing? The longer you run from the police, the worse it'll be when they catch up with you. Explain everything. Show them all you found. That makes sense. The Cove is a wonderful place. A sort of commune. Lynette, who runs it, she lets anyone in who follows her rules. No real questions asked. It's mostly filled with desperate people, though. Recovering junkies, ex-gang members, and you'll need to be extra careful. Some of them used to work at the mine. So, how should we handle finding Dickie? I don't have any great ideas, but I know I'll do what I have to do. At least we're equally clueless. There's comfort in that. Yeah. I hate feeling like the only one in the dark. The dark isn't as spooky when someone else is with you. We just need to be careful and look out for each other. This town has like 17 people in it. You've met the killer. I'm not saying you have to run and hide. Just be careful about the lion's den. You have options here. Real life isn't as clear as the world in your... That's enough! What's enough? Enough of a plan. I think we have enough of a plan. Do we? I just get so angry that someone did this. Killed my friends, invaded my home. It's the worst feeling. Like part of my soul has been stolen. We need to find out who did this. I need to take back from them what they took. I need to find some small piece of feeling safe again, if that even makes any sense. It's the knowing they might get away with it. The lie they made up being seen as true. That just burns a hole right through me. Yeah, you're right, I think. Then I think something else 10 seconds later. Because you've got this. Easy. Look at you. So together. You got so drunk, you've forgotten anything that could have been remotely useful. Your friends are turning up dead. You're getting brained by burglars. And now we're riding straight into the back roads with no backup. You're afraid to let things go. Maybe she'd be lucky if she never saw you again. Are you still with me? Yeah. Yeah. So you're just gonna keep telling me off. Disregard my advice. Well, if you think you know better, Sam, no reason for me to linger. Enjoy your little investigation without me, Sam. Don't get us killed, okay? Here. This is the Cove. Huh? Get your head on straight. The Cove. We're here. Right. Right. ไม่รู้จะฟังแอนนาหรือฟังไอ้เพื่อนจินตนาการดีเนี่ย loading ตอนนี้4 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวคงต้องไปหาข้าวเย็นกิน You sure you want to keep going? ข้าวดึกสิเนาะ Yeah, I'm fine. I'm fine. You're sure? You can rest in the car while I ask around. I'll manage. Don't worry about me. เดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงจะปิดไลฟ์แล้วครับ Who the hell are you? Anna, what are you doing here? Tyler, you look healthy. You ain't the only one surprised I'm still alive. Who's the narc?
I'm Sam. Was I talking to you? This is Sam. He's a friend. Yeah, lucky for him, or I'd have thrown his ass out already. So what are you two here for? It's a long story. We'd like to have a word with Dickie. Have you seen him? What'd he do now? Look, just talk to Lynette. She makes the calls on her land. Thank you. Really. Yeah, I know. Is he always like this? He's pretty much the gatekeeper around here. Interviewed him last time I came by. I'm gonna talk to Lynette. She's kind of in charge. I'll go see what I can find. Okay, but be careful. People only end up here if they have nothing left to lose. แอนนาเขาบอกว่าให้ระวังตัวครับ เพราะว่าที่นี่คือที่ที่คนที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะมาอยู่ด้วยกันสามเหลี่ยม Looks ลู like ก it was finished recently. Why a bear? เพิ่งเสร็จเร็วๆนี้แต่ทำไมต้องเป็นหมี มีน้องหมาด้วยแอนนาบอกให้สำรวจดูรอบๆจึบไหนข้างในนี้ต้องมีอะไรบ้างแหละ hunting knife อันนี้คือจดหมายเปิดอ้าว Guess that explains how he ended up here. ก็ขี้เกียจรู้หมดนะ ไปแล้วแมกกาซีนหมวกสำหรับทำเหมืองอุปกรณ์กีฬา cannibalize spare part unknown man Now that's a man that wants to be left alone. แล้วถ้าคุยด้วยล่ะเขาบอกเขาอยากอยู่คนเดียวครับ What's up? You a friend of Kayla's or something? Name's JR. Wait. You're that fucking reporter. I was. Fucking up everyone's lives. That's a real talent. Former miner. Get the fuck out of my face. ถามเขาบางอย่างหรือว่าอยากเจอดิกกี้ถ้าบอกว่าอยากเจอดิกกี้มันพอๆกันอะบอกว่าดิกกี้แล้วกัน I'm just looking for Dickie. And you think I'll snitch? Get the fuck out of here. You keep bothering me, and I'm gonna stop being nice. สงสัยจะเลือกผิดมันโมโหเชียวตรงนี้เสร็จปุ๊บมาแถวนี้ A guy who wants everyone to know he's ready for a fight. Tyler, right? Jackass, right? Some people call me that, yeah. Huh. I'll bet. How do you end up in a place like this? None of your goddamn business. Just tell me where Dickie is and I'll leave. Either that or you'll leave when I break your face. Look, Anna's a friend. She spent some time down here with us to do that interview thing. Told my story, did good by me. By us. And that guy that came after her, Nick, he's solid. Came down here 3 or 4 times. Taught me a great recipe for bass. But you're just some asshole. Dickie's one of ours. Don't think you're getting anywhere near his trailer. So beat it, before I break your knees. So Dickie is in one of the trailers. That narrows down my search. I need more info to figure out where Dickie is.
ก็คือได้ข้อมูลมาว่าดิกกี้เนี่ยอยู่ในบ้านรถสักคันหนึ่งเนี่ยแหละ Tyler set himself up nicely. second hand couch ก็ที่นอนของไอ้หมอเนี่ย ไปเราไปหาเรื่องกันต่อครับมีอะไรไหมโดนปลางาบฟับเฮ้ยปิกนิกเทเบิลทายสวิง I need to find out where Dickie's Alright. hiding. He's here somewhere. Barbecue Leonard's mobile Dickie could be here, but I need to be sure. Every second counts. อันนี้แอนนา She fits right in. Anna always fits right in. แล้วคนที่ไม่รู้จักนี่ล่ะ She definitely has the air of someone who's in charge. And it was going well. It's just, I don't know, hard. It doesn't get easier. Oh, this is Sam. He's a friend. We used to date. That much is painfully obvious. Is it? Yeah, it kind of is. I'm Lynette. What are you here for, Sam? บอกความซื่อตรง an article สี่เหลี่ยมแล้วกัน I read the article Anna wrote about you and this place. Wait, you read it? When? Nick's fishing shack. Oh. You never have any trouble with anyone. No one takes advantage. As long as they can follow a few simple rules. Even if Dickie lives on the fringe of our community, he is one of us. All he wants is to be left alone. I would think you, of all people, would understand. สี่เหลี่ยมทำไมถึงสร้างที่นี่วงกลมนิกมาทำไมนิกไว้ทีหลังแล้วกัน What led you to create this community? I found there were souls in need of help after the mine closed. The world is a cruel place. We all need a touch of kindness in our lives. You're definitely that, Lynette. Thank you, my dear. But don't sell yourself short. Your article brought Kayla here, and even some generous donations have come in. Did you get your answer, Sam? เป็นมิดดีไหมเนี่ยถ้าสี่เหลี่ยมมันเหมือนไปเค้นเขาอะเสียงแล้วกันสี่เหลี่ยม What kind of donations? Food and clothes, mostly. But jobs are hard to come by these days. We must rely on the kindness of others, even if their kindness comes and goes in waves. เอาถามต่อ Tyler said Nick came here before. What did he want? He took an interest in my people. He wanted to know their stories. Such as? Sam. Well, the long, sad stories most people do not want to hear. We all stumble during our lives. Knowing how we fall and how some make it out can provide guidance for the future, don't you think? What about opioids? Did he say anything about that? There are no drugs here, Samuel. To stay, you must remain clean. I'll go now. Thanks for indulging me. Naturally. Bestก็คือมีพยานเห็นว่าเรา Clock's สู้กับ ticking. เดนิส Cops will start looking for me soon. So Dickie lives here, but his place should be isolated from the others. I'm getting there. Just need a bit more info to close in on Dickie. possible hideout ก็คืออยู่ห่างไกลจากคนอื่นผมว่าบ้านหลังนี้อะ Dickie could be here, but I need to be sure. Every second counts. แล้วถ้าดูที่บ้านหลังนี้ล่ะ
Dickie could be here, โอ้โห but I need to be sure. Every second counts. บ้านดิกกี้อยู่ห่างไกลจากคนอื่น อันนี้ไม่ห่าง อันนี้ไม่ห่าง อันนั้นน่ะห่างสุด เอาไปแล้วขอร้อง ขอทางเดินหน่อย นี่ก็ไม่ได้ห่างนะ We need to find out where Dickie's hiding. เอ้า He's here somewhere. ไม่ให้เดินไปทางนั้นด้วย ต้องหาที่อยู่ดิกกี้มีใครให้คุย หมอนี่คุยแล้ว Picnic table อันนี้ บ้านของลีเน็ต มีใครให้คุยอีกอะนี่เหรอ Watch it. The place is full of wood shavings. Why do you have an open flame? I don't remember asking for your opinion. Fair enough. I'm Kayla. What do you want? ขวาเลยแล้วกัน หาดิกกี้อยู่ I'm looking for a guy named Dickie. Don't know where he is and don't care. He might be off with his stupid quad bike thing for all I know. Quad bike thing? Loud. Goes off-road, has 4 wheels. Makes you look like an asshole. Occasionally leaks gasoline and would have burned down the whole camp. Tyler didn't save his sorry ass with his fire extinguisher. Well, I'll see you around. I don't feel like you have to. Dickie must have one of those off-road quads. He could still be here right now. โอเค I know enough to make an educated guess. Dickie's gotta be in one of these places. off road 4 ล้อ มันชี้มาทางเนี้ย เดี๋ยว ไอ้รถ 4 ล้ออยู่ไหนวะเนี่ยกูยังไม่เห็นเลย ไป Dickie's unlikely to be here. No quad parked out front, and no one seems to be home. โอเค No quad. And it's right next to another mobile home. It's not here. โอเค Quad. Isolated. Someone lives here. That's where Dickie's hiding. Time Even to pay him a visit. isolated ตรงไหนเนี่ย ฮะ มันอยู่ข้างบ้านไอ้กาดนี่เลยนะ เกมเอ๋ย I only know you by reputation, and what I know I don't like. You don't get to just gallivant around here however you damn well please. So back the hell off, or I will fuck you up. ยังไงดิ Look, I just want to talk to the guy who lives right over there. I don't give a shit what you want. Back the fuck Hey, off. man. This guy ain't worth it. Just forget him. But if he doesn't get the message soon, I'll help you work him over. Got it. Got it. I'm gonna get past these two if I want to reach Dickie. I need to get them to look away from his trailer. Around Kayla's tent is the most efficient spot for a distraction. It's at the opposite end of the camp. They'd have their backs turned to me. But I still need a place to hide. They'd suspect me right away. Cabin stands right in the middle of the camp, far enough from everyone for them to not notice me. Close enough to reach Dickie before they come back. It'd be my best shot. I have a plan. All that remains is to figure out the details. โอเค search for hiding spot ตรงเนี้ย distraction แน่นอน มี Pretty picture อีก Socratic philosophy. Dog-eared and well-read. I saw this picture in Ethan's bar, only intact. Guess I know who's been cut out. ฮะ ต้องสำรวจตรงนี้ หาอะไรให้เจอก่อน อาร์ตก็ไม่ได้ เฮ้ย
มันสำรวจอะไรไม่ได้เลยจริงเหรอฟึบรูปภาพก็ไม่ได้ตรงนี้งั้นรอบๆเต็นท์ล่ะWith all the flammable lacquer and varnish, this thing catching fire is sure to divert attention. It's out of the way, so no one should get hurt, but there will be lots of chaos. I just need to work out the exact details. โอเคเผารูปปั้นเดี๋ยวนะแลกเกอร์วูดสปลินเตอร์แมทบ็อก If I lit the wood shavings, the varnish on the statue would catch fire. Empty can ไม่น่าเกี่ยว Can's empty. Probably used on that statue. Very flammable stuff. รอบๆมีอะไรอีกไหม These shavings would be perfect kindling. อ้าว It won't take long for the fire to reach those, and when it does, they'll go up in flames in a second. Need to account for that. โอเค The statue will be collateral damage once the fire spreads. No other option. อันนี้ก็ต้องโดนเผาไปด้วยมีอะไรอีกบ่ I can get the fire going, but it won't do any good if they put it out right away. I need to check for ways they could put it out. The fire needs to burn long enough to distract, but small enough to be manageable. Don't want to see the whole place go up in flames. คือเห็นวิธีสร้างความสนใจมาทางรูปปั้นไหม้แล้วแต่ว่าพวกนี้จะดับไฟเร็วเราก็ต้องหาทางไม่ให้เขาดับไฟมันมองไปทางไหนวะเมื่อกี้ I saw a fire extinguisher in here earlier. If Tyler gets it, the fire might not burn long enough for me to reach Dickie. อ๋อโอเคอันนี้แหละ If I hid Tyler's keys, it'd take him longer to get the fire extinguisher from his trunk. แล้วคีย์อยู่ไหนอ่ะมันก็ search for hiding spot make sure fire won't go put out too soon ยังต้องหาให้มันดับไฟช้าลงอยู่ในเต็นท์มีอะไรไหมฟึบฟับฟึบฟับมีใครใช้น้ำตรงไหนกันบ้างเนี่ยโอ้มิชชั่นยาวเหมือนกันนะเนี่ยวิ่งหารอบด้านเลยนี่วอเตอร์โฮส If I sabotage Lynette's old hose, she'll have to find something else to put the fire out with. Got that squared away. Now I need a place to hide when all hell breaks loose. โอเคหาที่ซ่อนเมื่อกี้มาบอกว่าอยู่ตรงนี้นี่Shovel, hose, bucket. Nothing useful, but there's enough room to hide in here. โอเคต้องหาที่ซ่อนอีก It's deep enough. I could squeeze in here. ก็ยังไม่พอไหนจะซ่อนตรงไหนได้อีกตรงกลางเนี่ยฮะตู้เย็นอ่ะเมื่อกี้มันชี้มาทางนี้ยังให้หาที่ซ่อนอยู่โหใจร้ายมากเลยให้มาวิ่งหาเองเงี้ยที่ซ่อนคือเราต้องการจะไปที่หลังนู้นใช่ไหมไฟไหม้ตรงนี้แล้วเราต้องซ่อนตรงไหนวะไม่ใช่ซ่อนในเต็นท์ก็ไม่น่าได้เพราะมันไหม้แถวนี้นี่ No use. They won't let me anywhere near his trailer. I need a distraction. มีอยู่นู่นทางที่เราต้องไปอยู่นี่
มันก็ต้องซ่อนแต่แถวเนี้ยคุยอีกทีได้ไหมที่ซ่อนใต้โต๊ะโอ้โหไม่ได้นะไกลไปอีกมีโหมดสแกนให้หน่อยจะดีมากมันจะให้ไปซ่อนตรงไหนเนี่ยฮะไม่ใช่เลยซ่อนตรงนี้ก็ไม่ได้แน่นอนรถตู้ก็ไม่ได้เต็นท์ก็อินสเปกไปแล้วแมกกาซีนเฮ้ย No use. They won't let me anywhere near his trailer. I need a distraction. Search for hiding spots inside the cabin. Cabin มันคือตรงเนี้ยที่เขาเรียกกัน They seem pretty proud of this place. Not what I was expecting. แล้วผมพลาดอะไรไปตู้ไปแล้วซ่อนใต้โต๊ะเหรอ If they're in a panic, they might not see me hiding under this. WTF ซ่อนใต้โต๊ะไอ้บ้า I've got everything I need, but I won't be able to do it by myself. I need Anna's help. คุยกับแอนนา Hey, Anna. Can I have a quick sidebar? แอนนาจะช่วยไหม I found him. Where? The goon squad won't let me near it. Lynette isn't going to be any better. They look after their own. I can get there, but I'll need your help. What exactly are you planning? I need to create a distraction to get to Dickie. โอ้โห Setting the bear statue outside Kayla's tent on fire would work, but it's critical I wait for Anna to act first, or I won't have enough time. Then I can use a match to ignite the splinters and get the fire started. I'll have to get out of there before Lynette and Kayla can close in on me. After that, I'll hide in the cabin. Tyler and JR will leave to put the fire out. It'll give me a window of opportunity to run to Dickie's trailer unnoticed. อ๋อนี่ไงเอาลองน้ำใช้ไม่ได้เธอวิ่งไปไหนมีอันสำรองอีกถังน้ำเพลิงติดไหมรอดเว้ยเฮ้ย That'll do it. No one will see me get to Dickie. I need to time everything carefully. โอ้โห I'll only get one shot. You'll have to be cautious. I need you to sabotage the water hose. Unscrew the cap where it attaches so there's no pressure. Okay, but why? Do you trust me? Yes. Then trust me. Someone help! It's burning everything!
Something's wrong with the hose. I'm not getting any pressure. I'll be right there. Just hold on. Hurry! Hurry! Kayla, My don't! bear is burning! Kayla, calm down. It'll be okay. I worked so hard on it. โอเคก็ผ่านโซนเมื่อกี้มาได้ครับ แต่ว่า5 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวขอปิดไลฟ์กันแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่มารับชมกันครับกุดไนท์ครับทุกท่าน ฝันดี สวัสดีครับ